Tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo komprondé dikon e tur reina dje isla. I nos t'ei, nos t'ei atrobe ku e programa Simplemente Antonieta riba plataforma di Extra. Kada dia di nobo, ey, bo ta keda asina kontentu ora bo tende, ora bo mira bo mes, pasobra kon ku bai bin aki, dor ku ta riba plataforma di Extra, bo ta e oportunidat di mira bèk kuantu hende ta den sintonia i kuantu hende a wak despues e programa Simplemente Antonieta. Anto ta yena bo ku Satisfaccion naturalmente pasobra bo no ta hacié pa abo djis sinta, pero bo ta hacié tambe pa bo loversnan di Simplemente Antonieta cu fielmente cada dia di nobo ta sigui bo, anto e ta e ta e ta laga bo sinti bo bon cu bo no ta papia den espacio, bo no ta papiando den perdido en el espacio, pero tin hende ta volg bo, tin hende ta stima bo, tin hende ta gusta bo, anto tin hende ta kere den bo y tin hende ta sigui bo. Awe especialmente m'a tenele asina aki awe riba un chel, riba un rust pa nos por papia tambe di e famoso dia djesun di augustus, si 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 si, e ser estrella den bo klas, ser estrella den bo klas, bo mesa nos ta ey un saludo pasobra pa e no pa e no pasa mi forbij, un saludo pa Shahaira Bakmeyer cu fielmente Ta den nos sintonia. Shahaira Bakmeijer, Tur kos bon, hopi bendishon, danki pa e sintonia di tur dia. Un saludo tambe pa Ella Cuarton, Shahaira tin e hoak el a mesora el a reakshoná Gino. Nos tin tambe Jeanette Compañera, Bello Perez, Rubia Alexander, Ella Cuarton ey danki pa cada cada dia di nobo pa e sintonia cu bosan ta duna nos Dios bendiciona bosan ricamente Naturalmente prome cu nos bay cu e parti di e programa no laga mi corda pa mi no lubida pasobra ayera si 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 bo sa mi ta gusta ora mi haci algo anto bo ta mira e reaccion anto ayera E mucha muhé a a a bisa mi di great job, e di ku mi Antonieta, hendenan a kuminsá reakshoná, anto tabata tin dos dos lugá ainda abrí, anto mi di no, laga mi pas'el e tòg ku ta ocho kuater tres diesshete dieskuater, esei ta pa M'a komprondé ku ta pa night cleaner, mi ta kere nos tene nan tin ora ta flo. Mi ke bisa flo, tin ora tambe nos ta druk anochi. Anochi ta pa nos mes yu, anochi tur piushi ta pretu, nos no ke traha tin ora. Pero mi di tòg ta tin un persona, dos persona a pidi e number telefòn di Great Job ta ocho kuater tres diesshete dieskuater, anto seis Ocho nuebe diesshete dieskuater Nan tin aina dokter asistent. Mi no sa ku ta dokter asistent di ta tandarts. Bosan sa kumbia m'a bai pa m'a bai traha komo tandarts, pero e persona di ku mi laga mi bin tèst promé. Pero no, ora m'a bai tèst e kos i mi di ta tur kos ku nos ta prende den ta pa nos, ta pa nos. Esei si no ta pa nos, pero esei ta tandartsassistent. Dus nan mester dokter asistent tambe, dus yama a komand'é ta basta. Kupo di trabou pa esnan ku tin trabou ku ke traha, ocho kuater tres unu shete unu kuater, anto seis ocho nuebe unu shete unu kuater. Anto pa e tin pa esnan tambe ku ku kier traha di limpiesa, bo sa nan ta un crew ku nan ta Limpia bo kantor, limpia bo kas. Abo mester hende Gino pa limpia bo kas? So si tur ora bintikuater ora bo ta trae mita ki ora bo ta hasi trabou na bo kas? Bo ta limpia si Of no Marco? Marco si tur ora ta huntu ku mi ki ora bo por yama nan? Nan ta na ocho kuater tres unu shete unu kuater i nan tambe nan ta limpia bo kas limpi limpi nan ta limpia Villa Pasat nan ta limpia diferente lugar nechi nechi limpi limpi. Bon mi ta kere awor si Nos ta bai promé ku nos kuminsá ku e parti chave laga nos bai pa esnan ku ta hasi Simplemente Antonieta posibel. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinku ora bate ki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi. Ey, nos tey. Ey, nos ta manda un saludo pa Nat Holland vanuit Rotterdam. Feliz dia pa bo tambe. Bo tene ki dòwe, bo tene Feliz dia pa bo tambe, Nat Holland. Ey, saludo tambe nos ta manda pa Maureen House, Rosy Rosy, Nelly Hermanos, Liliana Hatona, Luduska Lehitu. Bo mes sa. Saludo pa bosan tur. Rato rato bo sa bo ta manda tòg bo saludonan pa mi por yama bosan danki pa e e e e sosten, danki pa ta den sintonia. Mi ta apresiá naturalmente tur hende ku ta sigui nos, sea ku e momento ku nos ta live òf despues. Pa mi mi ta apresiá si ayera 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 e tópiko si ayera nos tabata tin un señora ta bisa no e programa topi bon nos ta hasi nos bèst. Bo mesa nos ta hasi nos bèst pa nos semper ta kreativo. E e programa Simplemente Antonieta ta para pa bo sa kita e tiki tabú ku hopi bia a tene nos hopi patras den bida ku nos no ta durf puntra, ku nos no ta durf papia, pasobra nos ta biba semper bai kiko hende lo pensa di nos. Anto kon ku bai bin mi ta kontento ku mirando nos hóbennan djawendia ta un tiki mas mòndig ku temporada di nos. Bon ami semper mi tabata mòndig pero semper bai bo ta hendenan ku ta Biba teniendo kuenta kiko otro hende ta pensa i hopi bia bo no por ser bo mes. Anto ami ta kere ku ami semper mas ser mi mes i mi ke ta mi mes i mi no ke komplase niun hende di pa mi ta otro persona. Mi ke ta e persona ku mi ta. Tin ta gusta bo kanta, otro ta gusta bo fluit. Pero all by all bo mester ta bo mes si. Mi no ke ta un hende pa mi djis komplase hende pa abo a ña mi lif. Of pa bo haña laf. Mi ta asina aki, what you see is what you get, un kara diferente peluka, anto bo tin ku stima mi, balora mi, apresia mi pa e persona ku mi ta. Pasobra den bida mi ta kere hende mester sa kiko nan tin na bo. Anto ta p'esei mi ta kere ku e programa Simplemente Antonieta a para p'e, ta para p'e pa eseinan. Ke men di ta bo mes, bo por ekspresá bo mes, si asta ku bo ke papia riba un kos ku bo no ke papia di dje, Papia di dje wak bo ta haña solushon òf wak kiko un hende por konsehá bo. Ami semper mi ta kere den esei. Anto ta p'esei hopi bia programanan ku tin ta maka ku tabú ku hende no ta durf trese dilanti esei. Nos di simplemente Antonieta mi ta kòrda kla kla ora mi a bisa señor Hugo di Tele Curaçao akel entonces ku bo sa Dune un chèns hasi su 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 pase ta binti aña yudando anke bo ta yudando bo ta keda yuda pasobra e kos ei of you help it of you help it nit si bo ta un persona ku bo ta gusta yuda bo ta yuda tòg dus esei ta kita for bo fásil anto mi ta kòrda kla kla konta Ruseño Ruseño ta di kon bo tin aka bo tin awor aki ta fe or masha ora nos tei mi tin un papia ku ku e direkteur Pasa. Pasobra mi ta kontrolá nan no, mi hendenan, mi loversnan, mi ta kontrolá Ruseo aki den, mi ta kontrolá Elmer, anto ta awor aki numa di for di nuebe or ku nos ta aki den, Ruseo a yega. Anto mi tin ku kontrolá pasobra kaso ku nan el a laga Gino prek p'e for di nuebe or, kaminda ta e gawòki. Anto mi ta kere e ora ei. Hugo, mi ta kòrda kla kla Hugo a bisa mi, Hugo Luantay, un direktor ku semper mi por a papia kuné, anto Hugo a bisa mi semper, ora mi tabata den duda, ey unda mi bai, kiko mi hasi? Mi ke kuminsá gewoon un kos simpel, mi ke hasi masha kos, simplemente Antonieta, anto mi ta kòrda semper Hugo ta bisa mi, Antonieta, abo ta un persona Unda ku bo bai, kua kanal ku bo bai, òf riba Facebook, unda ku bo ta, abo tin, abo ta un persona ku e hendenan ta sigui bo. Bo ta un persona gewoon ku hendenan ta gusta e persona ku bo ta, manera bo ta. Anto awor aki ku mi ta kiná riba plataforma di Extra, mi ta bisa ku Hugo ta tin rason. Pasobra ora mi mira programanan, bo sa Ruseño, ora mi mira programanan ku 80.000 hende a wak Gino, 96.000, 78.000, 40.000, 30.000, mi ta bisa, ey no ta wega. Si ta wende bisa bo, lo bo a bisa, Adnodien ta ta exagera, pero dor cu bo mes por wak riba e plataforma cuanto hende a wak bo programa, di cuanto edad, cuanto hende homber, cuanto hende muher, di cua pais, anto mi ta bisa Hugo tabata tin razon. Unda parti di mundu mi bai, mi tin mi hendenan ku ta stima mi si, Ai, semper bai bo por kapila gaya dos òf ta Ruseño. Bo ta dos tres ku un ta un ta loko ku bo. Ai, pero bo por biba kuné. Bo por deal ku nan, bo por bo por biba kuné òmbu. Juist, bo komo di, no, nan ta duna e gasolin si, pasobra ta nan ta hasi bo fuerte tin ora, pasobra tin ora bo ta bira nonchalant mene, ai, mi tin mi fanatikonan ta gusta mi, mi ta kla. No, no, no. Nan ta tene bo bobo skèrpi, ku bo boka skèrpi, ku bo lenga skèrpi. Ku bo tin ku para pa nan tin ora tambe no ta e ta hasi programa tin ora ratu ratu dushi ora e programa ta kayente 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 ey nos ta manda un saludo tambe pa Poppy Pasial ey Rise Up Start Fresh. Tambe mamita e ta den sintonia. Nos tin Marsha Lodowica. Ey danki Dios bendiciona bosnan. Ey tende ki nos ta ban papia awe. Nos mi ke papia dos kos. Bo sa kere ku mi a lubida over di e dating site? An, ta ki banda? Sí! Mi lubida over di e dating site, bo a tende mi ta nos ta Gino kuantu di nos awor aki definitif nos a pone nos a prek un fecha, nos tin un fecha di prek pero warda mi. Warda mi kaba pasobra mi ta bezig ku kos mi ta pone nan bira loko no warda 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 laga mi warda un rato ku e kuent di dating site aki warda nos a prek un fecha ta kaba mi tin ku bisa Anto tene na kuenta, mi ta djis bisa e partinan ki Gino. Paso nan, paso direpente no sa hasi nada mas. Roselio, bo ta den e e koe dating site of bo no ta den? Pasobra bo a bisa mi ayera bo ta pens'é. Awe Señora, wega mi ta hasi ku Roselio, bo tende señora pa bo kore kuné saka su paina afu e kas. Awor mi ta kòrda, nos ta papia di su awor ku mi ta kòrda Pone mi kora Marlon aki ku Anton aki di Tele Corazon ku mi tabata fada nan un mundu. Ey no, mi ta nos tin un fecha di prek, e ta di despues di dia djesun, pasobra dia djesun mi tin e ser un strea den klas, ke men nos tin un fecha di prek, nos tin asta e lugar di prek tambe pa nos ta ègt privacy privacy, nos a hasiel na Sandals, pasobra pa nos tin sigur ku ta Den un privacy e cosa aki ta bay pasobra no ta interesa nun hende, mene mi ta bisa tur ora no ta cuenta bo ta mira awor e guy ta cana ke bo cheve si si e tambe du mey no fera bo sa pasobra bo tambe tabata na sandals si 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 pero nos a hay un par di hende serio cu nos a tin un keur bo sa dicon wak bo sa tin Si, bo tin ku hasi un skwak. Bo no ke hinka nun hende pa yele den problema, pero si ta Antonieta, pasobra bo mes ora kos ta dushi, ta na mes. Ora kos bira para pènpèn, ta Antonieta pusha na ke hende. Anto kaba nan ta bisa, nan no ta atmití ku nan ta nan komportashon somewhere tabata no tabata bon. Pasobra tene na kuenta, bo ta yabu ku dos hende ta siña konosé un hende, kada hende tin nan karakter. Anto pa bo kontra otro bo tin ku ba un tiki. Bo por a bita fresku pasobra ayera nos tabata tin meneer ayera nos a tin topiko hopi interesante den nos programa ku nos a graba. Antayera tambe nos tabata tin e hende muhénan kiko nan ta pensa dje nòmbernan. Anto a bini derbei ku ya komo hende muhé nos ta fresku, nos ta orguyoso, nos ta kiko anto tin bia kos ei no ta yuda nos ku nada. Lucia su kasá ta bis'é mi, mi a bis'é mesora, un hende a bisa ku bo kasá ta masha lif mes. Ke men no bo por partisipá, señora, kòrda bon. Un hende a bisa, den kome, Ey, señora, kòrda ta un nos wega nos ta hasi ku Ruseño, pa bo no, wak wak Ruseño ku bisa wak mesora. Señora, pa bo no saka su paña afó, anke ya bo saka su paña afó, nos tin ke mesora den dating site. Deskuid'é mesora. Ey no, ayera mi tin cu bisa nos tabata tin, pasobra manera bo san sa, nos ta graba djaluna cu djamars. Ke men di ayera tabata ultimo dia cu nos a graba p'e siman aki, nos ta bula un siman, caba nos ta graba tur programa di djaweps cu tin publico, cu nos ta graba nan contento, esey na Sambil, seca ey na nos hendenan di vigilante, esey ta wordo graba cu publico. Anto antayera nos tabata tin kiko nos hende muhénan ta pensa di nos hende hòmbernan, pasobra nos tabata di nos hende hòmbernan tambe kaba dos siman pasá ku nos tin ku pasa ainda. Anto ayera tabata un tópiko di sueño pasá ku Marco hopi hopi tristu. Ayera nos a graba e kaso di un Pareha ku e hòmber a mata a asesiná su frei, anto e mama bin konta kon a bai despues di e situashon ei, pasobra ya bo mes ta komprondé ku ta su úniko yu muhé a wòrdu asesiná dor di su partner, despues e partner tambe a mata su kurpa, ke men di e tabata ta un programa ayera hopi hèftig. Públiko kasi kompleto hendenan ku tabata den públiko bo yoramentu, kasi e mama tambe por a kontené su mes, ke men di, ya, anto bo sa bo no ta por a deal ku e e jingle. Dado momento ora nos a tin ku bai propaganda mi mester a bisa nan no pone e jingle ei paso e no ta bai klòp ku e situashon, nos a drenta kuné sí, pero despues e kos a bira asina heftig ku nos a tin ku bai propaganda, anto ora nos mester a bai sin propaganda nos lo tin ku ora di editing pone otro un Otro un kantika ke men di ta kosnan ku bo ta haña, programanan ku nos ta bai tin ku hendenan ta tuma kurashi bin dilanti papia kita e tabú di keda skonde kos. Anto e mensahe tabata klir ayera. Boso e tabata ta e den un kaso ku at least mayornan wak ku ken bo yunan ta anda, ku muchanan, e hobennan tambe tin bia asina nos haya un un pareha, mesora segundo nos a bira muhé, e mama por bisa nos nada mas, kaminda tin bia no bo mama ta mira kos ku bo no ta mira, bo mama ta rekonosé, bo sa bo ta mir'é. Tambe mi ta kòrda un bia un mucha muhé, un amiga di mi a bisa ku mi, Di ami, Antonieta, mi ta bin ku mi frei pa bo keur awor mi a bira keur dor di frei tambe. Ora ku ora mi a bis'é mi di kuné, ami no a gusta e gai, ta bo mester sa, ami no a gust'é. E no a tende di mi. Tambe problema despues. Awor pakiko bo ta bin ku e gai pa mi keur e pa bo, anto bo ta keda kuné tambe. Ke mende? Si. Nos ta wak, bo sa e koe a bai te, bo sa ku e kos ei no, den e parti di Pareha e koe a bin dilanti, un señora a bisa, Tin biano, nos ta mira, nos sa komo señora di kas ku e hòmber ei ta hasi algu. Ke men e tin un, e ta bezig ku un kos ku no ta normal. Pasobra dikon? E muhé ta bisa, Direpente bo ta bintikuater ora di ku telefòn. Direpente bo a kohe bo telefòn, ta bo so tin kode. Kòrda bo si bo no tin nada di skonde, pakiko bo tin ku pone kode riba bo telefòn? Anto ora bo ta bai baño, Bo ta bai ku bo telefòn. Hende hòmber bai, ora bo tene un muhé por bai ku telefòn den bai, oh, mi ta ta ki interes e hòmber tin ku bai ku e telefòn? Ke mende ta kosnan ku a bin dilanti antayera ku bo por ripará, pasobra hende hòmber ta malu den dèk kos, gaña. Nan ta gaña sí, pero bo ta diskubrí nan. Si bo ta sabí, bo ta diskubrí nan. Atè ta bo kasá ta bèl bo awor. Bis'é ku ora ta wega mi ta hasi, pa mi por sali aki for warda mi yu, so ami por bringa. Ey no, tin ora no, bo sa mi ta pasa dushi ku e tipo di kosnan aki, mi ta gusta masha tantu mes, i biniendo bek prome ku nos bai pa esun di Estrella, nos tin fe, si nos tin fecha, no nos tin e fecha ku ta, nos tin e lugar ku ta ku ta Sandals, awor aki nos tin ku bai Skohe e promé grupo di ene muhénan ku nos ta bai laga bai konosé. Kòrda bon, por ta bo ta yega, no ta bo di bon, por ta nuende no ta gusta bo òf ya, e kos no ta kusa ku tin ku klik ku bo ta bisa. Anto kòrda bon, nos no ta kuminsá wak e hòmber abou, kòrda nos ta kuminsá wak e hòmber na su kara. Pasobra nos tin un un mal kustumber bo ya, nos tur. Promé kos laga nos bisa kina wowo pa wowo, en bes di nos wak e, bo sa kon? No automaticamente nos wou ta asina aki. Nos wou ta bai ebou. Kiko nos ta pretende ku nos tin wak ebou mi no sa, pero men men kòrda bo nos tin nos lei de mata, nos tin aki ta kara, aki ta kara, aki ta kara, aki nan tene ku rudia. Ta ta un Mi sa konosé mi parti aki, anto kaba di rudia bai te na pia abou. Awel nos tin un kustumber di e aki, djaki, paki ku e me tronko, en español es tronco. Entonces, nos tin un manera ku ora nos ta wak loke nos kuminsá wak e kai den su kara, wak su djentenan ku su konan, nos ta proba wak el tronko. Marco me dijo es el tronco, entonces queremos ver el tronco, el tronco del señor. Ey, Ruseo, boso ta bisa, ome ta unda Antonieta ke a sali, boso no ta ke a trae. E dating site, hopi hende ta puntra pa e dating site. No, nos ta bai hasi awor aki sí, nos ta bai kuminsá awor aki Miami ku un otro otro proyekto i ami ta gusta, bo sa, wak, e kos aki mi mi loversnan di simplemente Antonieta, mi ta konta boso e kos aki, kere mi. 20 aña pasá ora mi tabata tin dun'é un chèns, di bèrdat semper, semper, semper m'a deseá, tabata un soño di mi pasobra wak, dun'é un chèns no tabata, bo no ta haña miles di florin aden al sponsor pa bo hasi yuda e nan manera bo tabata ke. Anto tabata tin sponsornan ku tabata yuda mi, mi mes tabata yuda mi mes, tabata tin hendenan ku ta pidi mi punta fren'é. Of no fren'é. Bo ta kòrda fren'é, nos su bai te banda bou bai tuma un tincha, anto mi tin ku pone 25 orin gasolin. Pero mi no tabata wòri punta fren'é. Sí, sí, sí. Fren'é de Jezus, no? Ta su, de Jezus ta su fam. Puntra fren'é. Pero bo sa, mi tabata, mi tabata hasié ku amor pasobra no ta importá mi e tiki ku hende ke duna, mi ta paga duna gasolin, bai tuma ku ta sinku, pero su e boluntat pa yuda. Anto, semper nos a traha proyectonan entrega gobiernonan di turno aquel entonces, anto semper mene mas splica shembe a caba nos tabata haña nos proyecto den otro bachi. Anto bo sa, ya, semper bo ta keda disgusta, bo ta bisa dicon, hasta tiene ta bisa ya Tonita pero ta kico bo ta haciendo cu nan hendenan ke yuda bo, pero ya nunca mi no a comprende te ora bo ta kere cu. Ya tin bende no ta gusta bo tambe, anto nan ta tene bo abou. Kos ku nos tur sa. Pero ya, esei nan ta pasado, pero e ta keda semper pasobra esei ta parti dje historia. Mi deseo no tabata ta pa nan duna mi un sèn pa mi hasi nada ku e sèn, pasobra mi ta bisa mi ta kere den yuda, yuda alsa kalidat di bida, mi ta kere den ku e un hende su lágrima hasiel den alegria, pero nunka bai e oportunidat ei. Anto mi tin ku bisa bosnan awor aki, mi a bisa kaba tambe ku mi tabata kere bai para tur kos e momento ku mi a haña mi kasá, anto mi ta bisa, ya, mas di mi parti binti aña Dios a mira mi kurason ku mi tabata yuda di bèrdat, tin ora bo ta spar pa bo hasi un kos, bo ta keda si hasié pa bo yuda un hende ku ta den mas nesesidat, su yunan, e muchanan. Anto awor aki riba un nada mi a bisa ku mi no tabata konosé ni señora Larmonie Cecilia, Mi a haña e yamada ku mi ta tin ku hasi e kurso di bo soño. Hopi great, mi ta keda apresiá ko'i meskos ku mi ta apresiá señor Anthony Godet semper, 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 pasobra bo no por lubida e kos ei ku kon mi tabata yama Anthony Godet akel entonces, Anthony tal famia su kas a kima, yabi kuné di FKP. Anthony esakinan sin por keda sneki, famianan tur nan a saka nan for e kas, tantu yu. Ya bisa ka Anthony Godet, pasobra e tempu ei e tabata diputado di Fundashon Kas Popular. Keme Anthony Godet tabata un persona ku nunka mi ta lubida kiko el a hasi pa du, ei kila no pa duna un chèns, pero el a yuda nos ku nos por a yuda otro hende. Anto semper mi a gusta ku yuda, duna. Te ainda, simplemente Anthony mi ta yuda tòg. Anto bo sa Mi a wòrdu aserká e ora ei pa señora Larmonie Cecilia pa kurso di bo soño, pero pa mi sorpresa, mi ke bisa sorpresa, pero pa e grasia di Dios, pasobra Dios no ta laga su yunan no keda ku deseo, deseo di nada, e ta kristalisá bo soñonan. Bo sa por kere ku mi ta haya un mes un yamada di sorpresa di señor Van Heindor, minister Van Heindor, ku tampoko mi no konosé, Mi no konosé Van Heindor personal, ke men di mi ta tin amistad kuné nunka, meskos ku señora Mimi, señora Mimi, señora minister Larmonie, Cecilia. Ma yo yama di ku mi Antonieta, mi ke pa bo organisá e back to school. Ey, no, mi di e koki e ta too good to be true. Anto ami no ta un hende ku mi ta mará na nun hende, mi ta kere ku Si ta Dios su boluntad, mi ta mi ta para available pa mi yuda Dios, so ami ta kere ku ta p'e mi ta traha. Anto einan pa bo sa mira ku ta bai pa un partido, no ta bai pa nada, e ta bai pa yuda. Nan sa ku mi konosé esnan ku ta ménos preveligiá, nan sa ku mi konosé esei ta mi botin di e hendenan, e grupo di hendenan ei. Mi a keda asina kontentu Tambe ku mi no ta lubidá nunka ku mi a haña e oportunidat pa mi organisá, mi ta den momentonan aki e back to school ku mi a hasi hopi aña largu, mi ta kòrda e tempu ei na Margarita Kenepa. Nos a parti tas, nos a parti produktonan di tas, nos a pone bonser, esnan ku ta kòrda ta kòrda di mes. Anto e rimiti, Bo sa kiko? Mi ta bai yam'el un back to school, mi ta bai yam'el un partimento di tas. Ami ora i hunto ku nos crew nos a yam'el e strea, ser un strea den bo klas. Pasobra hopi bia un hende ta kere ta pasobra a baña esakinan di regalo, e tas ku e produktonan, bo ta kere ku hendenan no ta siña. Tin bia por ta bo situacion ta teribel, pero ba nanze masha masha sabi. Bo sa cuantu hende cu ta den situacion di pobresa, pero nan tin yunan cu ta siña, nan tin yunan cu ta bay vwo na final, yunan cu a bay havo, pero hopi bia nan no ta e oportunidad pasobra ya hopi hende no sa. Anto nos a yama e strea ser un strea den bo klas, pasobra no matter what cu bo haña bo cosnan di regalo, Bo ta esun ku ta bai ta estreya. Bo, bo sa ser estreya den bo klas. Streya ta bria, streya ta lus. Bo sa mene tin ora ku ora bo yega, no, tin, tin bia nos mes, ora bo yega un kaminda bo ta mene kos bo ta e lus den e skuridat. Ke men bo ta estreya, bo ta esun ku ta bai saka kara. No matter di unda bai e tas, bai e di regalo seka Antonieta, bai e seka minister, bai e seka Gino, bai e seka Marco, bai e seka seka Rusueño. Un ta e tas ei ta bai pone bo siña, ta bo kapasidat, bo habilidat, bo inteligensia, e ta ku bo ke logra ta pone bo bai lètòp. den skol. Anto dia djesun nos ta bai tin e strea ser un strea den bo klas. Di sponsor dor di Minister Van Heindor, masha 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 danki mes un bia mas pa e konfiansa deposita den mi persona. Manera mi a bisa, huntu ku den mesora nos tin nos accountant, maña mi ta switch un accountant aden dikon pa tur kos bai bunita. Una parti di mundu ku nos paga, nos tin nos bon, nos tin e e e e e ku ta un mei sèn mes pa nos por deklará e mei sèn ei, anto ku tin ku buta riba. Si akaso e lokual ku nan a konfiá mi kuné no yega, no ta problema ni pa Minister Larmonie Cecilia ni pa Minister Van Heijndor si e no yega, Kees a bisa mi kaba Tonita no ta problema, e ta kubri sobrá si akaso e sèn no yega. Pasobra bo sa mes sa un ta un sorpresa. Bo mes sa mi kos nan ta krese na kaminda. Nan ta krese na kaminda ta manera e dia mi ta kòrda ku señora minister Larmonie Cecilia di ku mi, Antonieta nos ta ban pone un kos di hende grandi pa 250 hende grandi. Mi di ku nan awèl bon kiko señor señora minister ke? E di ok mi ke Romeo Heyer, mi ke Mafalda Miguel, mi ke Amos, great! Bon, pero kòrda bo nan no konosé mi no. E kos ku ta ora e kos ei a sali kuchi kuchi bo a buska mi hendenan hasi mi yamadanan, otronan gruponan di hende grandi ku sa ku semper mi ta pará nan tras. Antonieta, mi a tende ku ta bai tin kos pero no so a invitashon. Kuantu hende bosan ta? Bon, mi ta skibi bosan nòmber. Antonieta, mi a tende, ey, Di 250 hende ku minister a kere ku ta bai tin ta tin mas ku 700 piku hende na PWFC. Por la drenta nan a spanta. Ke men di mi kos ta krese na kaminda. Ta manera minister Van Heijndor tambe di Tonita, ok nos ta bai hasi koki te tantu mucha. Ya yu ami sa yu pero Di shen pico mucha cu dos shen pico mucha, ami ke papia mes, ami no ke bisa mes cu for di locual cu el a bisa mi, nos ta na seis shen pico mucha. Dus ami no ta papia cu e, mi no ta papia. Dus pero, Kees a bisa mi, Antonieta no worry, tur locual cu ta di mas, e mes ta cover, ke men di ke no pane unico. Si, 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 pasobra mi ta hende di hopi hende. Dus e ora ei, kòrda bon, inscripcion a yena kaba, pasobra nos a pone riba Facebook, e ta e e e e hay, ser un strea den bo klas ta completamente yen, nos a pusha, nos a hinka, anto un tin mas espacio, pero e ta bay e dia diesun di augustus aki, Tin un par di hende, tur hendenan ku nos a tin hendenan a skibi nòmber, anto nos a yama tur hende bèk pa konfirmá. Tin no hende ku a skibi nòmber ku nos a yama na e number di telefòn, e number di telefòn ei no ta ku'e ni via whatsapp ni via di telefòn normal. Si nos no haña bosnan e siman aki, Otro siman ora mi t'ei, mi ta bay bisa, mi ta bay duna oportunidad cu tantu hende mas por skibi nomber. Ke men di, mi ta bolbe ripiti, dia cu nos a pone riba Facebook y cu nos a mencione aki den, nos a haña masha tantu hende mes cu a inscribi pa e ser estrella den bo klas. Den e weekend cu a pasa, manera priminti, nos a yama tur hende cu a skibi nomber pa nos confirma cu bo a cay aden. Tin algun number di telefon cu nos a yama, nos no tende nada. Nos a yama via di WhatsApp, nos a yama via di di direct, di telefon direct gewoon. Nos no haya resultado, Ke men di ku si e siman aki nos no haña nada, otro siman ta bai duna oportunidat pa otro hende por skibi nan nòmber pa nan tambe por ta den e programa ku ta bai parti e tas. Kon nos ta bai hasié? Nos ta bai hasié, nos ta bai hasié manera kustumber ku bo ta yena e tas ku pèn, ku pòtlood, ku ku tèrmo, nò. Dikon? Mi ta gusta hasi kos otro tòg. Despues hopi tempu ku mi no ta hasi e e e back to school mas, m'a disidí, pasobra mi ta hopi kreativo, mi ta gusta kosnan apart. Anto m'a disidí mi ta hasié di es manera aki, nos ta ban traha e lugá kaminda nos ta bai hasié na dje, nos ta bai hasié manera un biblo un un boekhandel, den mi bibliotek, nos ta bai hasié manera un boekhandel. Tur tas di muchanan di kleuter ku peuter ta bai wòrdu pone den un rei. Despues bo ta ña bo ku tasnan di muchanan di eerste klas. Ami ta papia di eerste klas pasobra kuenti. Grup 1 ku grup 2 e koi ta brua mi mata pasobra mi no tin yu ta bai skol. Dus laga mi keda manera ami a kustumbra kuné. Bo ta baña bo ku tas di eerste klas, tweede klas, derde, vierde, vijfde, zesde klas. Anto bo ta baña bo klas di eerste ku tweede vsbo ku eerste ku tweede havo pa esnan ku a skibi nòmber. Dus aki banda nan ta bay tin tur afdeling di loke ta di tas di skol, kaminda ora bo mes yega ku bo yu ku bo a registrá, bo mes ta kue e tas di bo favorito. Huntu ku esei ora bo bini, bo tin ku bini ku e lista ku bo a haña na skol, pasobra ta riba e lokual ku bo a kue riba e lista ei ku nan a duna bo riba e lista ta esei bo ta bin piki. Bo ta baña bo ku un rei largu di pèn kòrá, pèn blou, Pen berde, e mapjesnan ku skol ta pidi, e termonan, diferente termo, diferente model, diferente agenda. Dus, nos ta bay duna bo, en bes di duna bo un tas ku yen kos den dje ku kisas pa e no ta para riba e lista, bo mes komo mayor ta bay haña oportunidat di kue e tantu pen, ta dos pen kòrá, dos pen blou, Oke, e termo aki mi a gusta, e koló aki, e tas aki mi a leuk. Bosan ta e oportunidat huntu ku bosan yu pa manera bosan ta piki den bukhandel e gum, e pen, e potlood, bosan ta bay pikiele den e bukhandel ser un strea den bo klas dia djisun. Naturalmente, naturalmente, ora ku bosan kaba di piki tur kos mayornan por fabor Ora bosan tin ku bai kas un ratu, laga e yu keda, pasobra ta bai tin diferente aktividat ku koi kome, ku koi bebe pa e muchanan, anto bo ta bini bèk seis or bin ku enan pa nan por despedí di nan fakansi. Mi ta bolbe ripití, komo hende grandi, bo ta bini ku bo yu, Bo ta kohe e kosnan ku bo tin mester. Na e último parti tin e kru pará pa kontrolá bo lista pa wak sigur pa bo no a kohe kos di ménos. So mi ta kere ku niun hende ta bai kohe kos di mas. Dus por ta bo a kohe en bes di dos pèn tin riba bo lista, bo a brua kohe un pa bisa bo, Señora bo falta un pèn, Señora bo falta dos map, Señora bo kohe termo. Bo sa pa guia bo. Pa kontrolá, pa guia, pa tur kos kana bunita. Anto ora bo kaba señora, bo ta kue e tas ku e kosnan ku bo a bai, bo ta bai kas kuné, laga bo yu, laga e bin ku por ta un zwempak, zwembroek, pasobra ta bai tin e bònsernan ku awa, ta bai tin e bònsernan ku skuma, ta bai tin diferente aktividat, nos ta bai tin e pòpetjenan tambe, ke men, ey e kos ta bai bira un kos masha masha bunita mes dia djesun. Anto ora bo ta bai kas bin bek seis or bin kue e muchanan bek. Despues ku nan a kome, nan a bebe, nan a gosa, nan a sosialisá, nan a pasa dushi. Anto tur eseinan ta danki na Minister Van Heijndorp mi tin ku bisa. Keme mi ta kontentu, no ta importa mi di kua partidonan ta, mi ta djis kontentu pa nan a konfia mi pasobra te kos aki mi tabata pidi binti aña pasá. Huntu ban hasi algu pa e komunidat. Semper ora toka algu pa komunidat sèn a kaba. Semper ora toka algu pa e pueblo no tin sèn. Anto mi ta asina felis apesar ku mi a retirá mi a bini bèk ku Danki na señora Larmonie Cecilia pa e curso di bo soño nan ta bayendo e curso asina contento anto danki pa wor ekipo e oportunidad di minister van Heijndorp cu e e mamanan ta man caya den man caya den ey no hopi contento ene nan ta anto e cos ta yena mi cu satisfaccion cu bo ta yuda ku bo ta duna. Anto ami ta dis e mei mei pará pa mi hasi e trabou. Dikon? Pasobra nan sa ku mi sa ta unda tur hende nan ta, i nan sa ku mi ta ser di kurason. Un tin kuenta bo ta duna mi un florin, 95 sèn ta pa Antonieta, e un sèn, e sinku sèn ta pa pueblo. No, bo ta na mi un florin. Si e kos a sali dos florin, mi ta dispuesto pa pone un florin mas riba dje. Si e dos, kon tal e komunidat, e pueblo eifonan ta felis. I si nan ta felis, ami ta kontentu. Esei mi ta kere den dje. Anto si nan ta felis, mi tin sigur e ministernan aki tambe ku a konfia den e persona, pasobra nan konosé mi, pero a konfia den mi, mi sa ku nan tambe lo ta felis, pasobra nan ta bin mira ku e trabou ku nan a Delega na ami ta wordo bon asi pasobra nan sa tambe ku mi ta hasi un kos, ta manera Kees ta bisa mi tur ora, Als je iets doet moet je goed doen, anders moet je het niet doen. Anto nan sa ku mi kos ta krese na kaminda, dus prepara pasobra e ta bay ta algu hopi hopi bunita tambe meskos ku e kurso di bo soño. Tabata tin un kos mas tambe ku mi por a lubida Gino, di kurso di bo soño. No kurso di bo soño no, e estrella, si, si e ta e lugarnan si ta yen, ta si solamente si e hendenan no kontestá ku a duna a skrijf in, ku nan no kontestá awor aki, djamars awor nos ta habri mesora pa tuma un par di hende mas, wak ku ta pa mi mes no dushi nan, kere mi loke mi ta bisa bo aki, ku ta pa mi mes, ey mi ta yuda henter Kòrsou si por. Henter mucha, nos tur meresé. A yega e ora pa bosnan. Anto ta via di mi no e ku ta bai pa bosnan. Kere mi. Ta p'esei bo a keda asina kontentu ku riba un nada tambe señor señor Van Nijndor a aserká mi. Anto ami ta bai hasi politiko na nada. Ora un kos ta bon e ta bon. Bon así no por ta mal pagá. 20 aña, tur hende ta na altura, tur hende. Pasobra e kos aki mes ku mi ta papia aki, den mi programa Duna un Chèns tambe mi tabata rabiá, mi tabata zundra, pasobra bo tabata mira bo bo proyekto den otro un bachi. Mi no ta bai menshoná nòmber, pero kon kere ku ta, mi no ta pinta nun hende malu, pero tur hende sa bon bon kiko mi ta referí, pasobra mi no ta gaña. Mi no ta gaña ku e loko si. Mi relashon ku Dios nunka ta bon. Pero si e dosnan ke aserká mi, Alabá sea Señor, mi ta kontentu. Dios bendishoná bosnan. Anto e bosa mes ta bay mira di e Djesun aki kon ami a organisá ser estreya den bo klas pa motivá nos hendenan, pasobra no ta e tas, no ta e e e e e e beker, no ta nuncha kosnan ki ta bay pone bo siña, ta bo boluntat pa siña. Anto si kos kana bon, Keda pendiente pasobra por ta tambe por tin haña un kos ei, tin un kos tambe ta tota di tokante uniform, pero bo mes a mi por duna yu nòmber prome ke nanse, pasobra den e kosnan aki tambe tin hendenan un tiki envidioso no, pasobra ora bo ta tur hende ta kontento ku ta Antonieta ta hasi e kosnan aki no, semper bai bon por skap'é, pero ami di bèrdat. Ata Dios komo mi tistigu, minti no de di broma, mi ta kere a bien entedor pocas palabras, kere mi, ta manera nan a duna mi e sèn pa mi hasi e kos, ma asta hasiel mas grandi di loke nan mes a spera, mi ta papiando pa tur dos awor aki, anto Mi tin back off tambe, back up, back up di mi kasá ku si tin mester un tin kuenti, hallo ta minister, a falta ta falta kiko, no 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 mi no ta hasié. Fora mi kos ta krese na kaminda, mi kasá tambe ta na altura paso ora bo e tambe a bisa mi, Antonio nos ta ban pone nos ta ban pone onderonsje, e sa bon bon ta kuminsá bisa mi ta ki abo ta yama onderonsje, paso e sa mi onderonsje ta sinku hende, mi ta bis'el onderonsje ta shin piku hende paso no ta hopi. Anto e ta bai eens ku mi, e ta e ta bai e ta bo sa mi ta kere sa ku konosé keisa ku e tambe ta go ku mi lokura. Dus den e kaso aki nos sa mi no mi nos no ta kens. Anto Roger di 25 hende ke men di nan sa ku e kos ta krese na kaminda, ke men e kos di skol aki tambe a krese na kaminda, sòru minister el a krese na kaminda si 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 mi por yuda. Mi tende di e hopi hende anto ami ta kai na pena di hendenan. Dios el a crece ke men y y awor aki nos tin un accountant pa atende tur cos pasobra ami ta un hende cu ta corda warda bon warda bon cu cos Dios awor ke mi tin cu un curso di warda bon mi ta aki yu ta tur dia nan ta corda mi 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 hendenan cu ta traha den cur corda corda warde corda e mira aki ta masha con nos ta pasa den dje pero gezellig pero di tur manera dia djesun nos ta mete e parti enton despues di djesun Nos tin e parti, no mi no ta bisa nan unda no, pasobra bo sa dikon, bo sa dikon mi no por bisa nan unda ainda, pa mi no haña hendenan ta bina riba nan mes anto brua kos, ta p'esei mi no ta bisa nan unda, pasobra e kos tin ku bai organisá manera semper el a bai, mi ke sa ta kuater aña largu na na Margarita, M'a pone Patio Margarita m'a pone e partimentu di tas ei. Semper la bai organisá. E promé bia m'a hasié huntu ku e mayornan pero bo sa tin ora ta miyor kos ora bo ta pone e kos pa mucha bo hasi nan huntu ku mayor. Kemey ta pensé den e kaso ku e mayornan ta bini wèl pa nan skohe nan kosnan nèchi asina ki dèp. Bin kue bo tas, si nos ta kue bo tas, bo ta kue bo pen, bo ta bo mes ta skohe bo kosnan ku bo ke a la bibliotek di e e e komo di? Manera o ay mi ta blo ku bibliotek a la boekhandel Estrella den bo klas, pero Despues bo ta bai bunita asina aki, probecha i bai bai laba paña, probecha i bai puna bes si bo kona bo yu ta den bo man, nos tin sufisiente hende pa pa por tira bista rònt, anto pa e muchanan por gosa manera nan Ta manera nan ta haña ku ta great. Dus hopi tremendo danki un bia mas na tantu señora Larmonie Cecilia ku a konfia mi pa e kurso di bo soño i tambe na señora na señor naturalmente meneer Van Heindor pa konfia mi tambe ku e strea ser e strea den bo klas, spera ku un hendenan tin no di bira yalurs ku ta rondoná nan pasobra tin bia ta paki tantu nieta tin ku organis'é kos, pasobra mi por maginá mi tin mi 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 ke bende no ku mi a tene nada pero mi konosé mi mi mes hendenan ku tin un tiki hasimentu yalurs kasi sigur ta dikon Antonieta pasobra bo mes ta semper bai ku nan no ta gusta un hende nan ta gusta tene e hende abou anto ku awor ki nan tene mi abou pa mi no ta nada pasobra awor aki a keda den historia, por fin por fan tabata tin un minister cu a join un rato, anke ta un rato mi ta aprecia pasobra ata Anthony Godett tur rato e tabata yuda mi te awe cu cu mi no tin ni dune un chens mas, mi ta keda corda e locual cu señor Godett tabata haci E tabata sòru komo diputado di Fundashon Kas Popular pa mi por haña yab ei. Mi ta parti kas no, mene tabata chukulati forkada mi tabata parti. Tin kuenti nada ei. Ei mi ta ei mi ta kòrda mene tawe ora mi yama se Godet mi por haña bo number telefòn? E ta na mi number. Godet esaki ta e number ku bo ta kue òf esaki ta e number ku mi no ta kue? He, ki ta? Bo ta serio, bo ta serio, bo ta Pero semper bo ta yuda mi. E ta yuda mi pa mi haña e yabi, pa mi duna e yabi. Ey, mira aki, un di nan aki mi ta wak e koe, yo laga e grabashon ei ta keda bunita ainda no, ku mi por pasa e koe pa bo sa mira kuantu kas nos a entregá. Ay, yo no kuminsá kòrda bo no, Godett no ta ni minister ni diputado mas, pero ta kos bieu, ta kos bieu e ta. No, si ainda nan ta yama punta kasi. Mi nan ta yama, Ey, Meitje hoi! Neto a laga e wak kiko Nata Holanda manda bisa so. E guy aki no ta hopi sospechoso. Guy wak, Ah, ok. Si e hende muhé por bai wc ku tel, anto e hòmber tambe mester por Bo tin un punto bèrdat. E tin un punto, pasobra si hende muhé ta bai telefòn, bai den baño ku telefòn, e no dikon e hòmbernan no. Bo tin un punto, bo tin un punto ei. Nederland bo tin un punto Isaiana Iliana Lowell y dikon no no ta straño Nelsek Nelske ay no ata Gi Gino ta por sinta aki den bo tambe ta wak Poppy Pasial Mami Chula Linda van Berkel ey saludo pa bosan tur saludo pa bosan tur Rosemarie Seintje Alice Tomas, ey danki pa bosan ta den sintonia. Moniz, Ria, Ria tambe, ey saludo pa Ria ku tur nos hendenan na Tilburg, ah huntu ku Shomara, awor ke ta na Tilburg mas, e ta huntu ku Shomara Brunken, Shomara, Juneska Martina tambe, danki pa bosan ta den sintonia. I naturalmente, manera mi a splika ke mester ta e aktividatnan ku awe mi ta keda para ketu riba nan un ratu, riba e parti di ser estrea den bo klas. An, esaki tambe nos tin mester, si nos por haña, si por algun persona ku ta interesá di yuda e muchanan boluntariamente dia djesun. Si bo ta e persona bo ta bisa, ok, great, mi ke tei pa mi por yuda, great, pasobra bo mesa nos tin un crew, pero nos mester di mas hende pa bo sa kon tòg yuda. Bo mesa mucha, semper bo mester tin, te ku bo sòrg ora bo no te ku bo ke bisa John Robinson, i e mucha pasa bo dilanti bai, anke ku ta un tiki awa nan ta pone den e bònser, pero pa nan hunga gezondmente, ta kon gezond? Sanamente, sanamente, pa nunca sanamente, pa e muchanan pusha otro, bo mester semper tin mucha tin e ambientenan ei, dus ku nos por haña un par di hende ku ke yuda e dia dia djesun, e ta kere un djadumingu, si. Anto bo por yama libremente, bo ta whatsapp seis shete unu 55 07 5 23 55 07 anto bo ta wak Gino tambe basta ke ta kue telefon paso di kon mi no mes ta hari paso e sinta kue telefon ki ora mi yama Gino ki ora mi yama Gino E no kue, no net ma lanta pa hasi kiko, semper e tin un motibu ku e no a kue telefòn. Gino, Dus kòrda, sinku 23, 55 07, si bo ke yuda nos dia djesun boluntariamente, òf bo ta yama seis shete un, 55 07, òf bo ta yama Gino ta sinku djesun, 89 djesinku. Manda WhatsApp ta mas fásil, sinku djesun, ochenta i nuebe djesinku, esei ta e number di telefòn di Gino. Si bo ke yuda boluntariamente, nos ta ban wak kon nos por traha t-shirt, pasobra t-shirt tampoko no ta inkluí, hè. Ta mi ta papia mi kos awor aki. Nos ta bai wak un t-shirt, bo sa bende un t-shirt ku un strea, ser un strea den bo klas, bo sa hasi kos tok un tiki leuk. Si, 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 ami ta gusta, mi ta hasi un kos, mi ta hasié bon. Ya, sorry pa e ministernan, nan ta, e, nan ta bisa, e, e, lem bai ku mi di konfia Antonieta, yo Antonieta ta krese kon na kaminda. Pero no worry, pasobra e parti sei, un ta parti dje sen sen, ta bai spesífikamente pa lokual ku a duna p'e, e kuenti t-shirt ku kon ei, esei ta na mi kasa su enkargo, no worry. Ke men nos ta ban tin pa asina nan mira e strea, e mama na buska streanan, e no, mi ta bibi, e kuenti ta bibi un kos hopi bunita, hopi bunita. Si Marco, mi ta gusta kon nechi, bo sa, anto mi ta gusta yuda, mi ta gusta duna, mi ta kere den e kos, yòmbu, mi ta kere ku nos mester ta. Pichiri, bo sa si ora bo sa kiko, bo sa unda no lovers nan ma ripara e kos ei no kere mi den kurso di bo soño. E nenan ki haña o oportunidat no pa nan por siña algu. Si bo mira kon interes ke men di ban pone ku señora Larmony no hasi e kos ei, e kurso di bo soño. Ke men bo san sa kuantu hende ku a keda ku gana, anto e kos bo sa ku ta keda duel mi, mi ta keda papia koki manera na un disko rayá. Si, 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 mi ta papia manera un disko rayá. Bo san sa dikon? Kòrda bon, ora mi kurso di bo soño a kaba tres aña pasá no, ku mi a puntra aki aya ku nos por hasié, pasobra wak tur kos tabata on on place kaba. Kòrda bon, mi a kumpra diesinku nos, e tempu ei ta Kees hasié, bo san ta kòrda? Nos a tin diesinku computer ku nos a kumpra. Nos tabata tin kamanan di masashi. Nos a kumpra kosnan di uña. Nos a kumpra, ey, tur, tur kos tabata kumprá. Ora mi ta kòrda e tempu ei, via di un meneer, mi no ta kòrda, pasobra tur meneer a aserká mi, di ku mi, Antonieta, e kos ku bo ta hasi aki, di komo no ta bini serka Minister van Nijdoor? Anto mi ta kòrda mi a bai serka Minister van Nijdoor, anto el a bisa mi, Antonieta, e kos aki no ta mi. E no ta mi cartera. Anto di cu mi, pero loke si mi por conseha bo ta bay seca meneer Sluis. E tin un fundacion bla bla bla. Ok, di mes m'a bay. Ey mira aki yu. Tak hak, hak tak. Mi ta corda cla, ey bo sa, ey bo sa kico ta duro no? Ora bo ta sinti no cu hende ta tuma bo haci, anto bo sa bo tin cu sinta wak pasobra bo no por haci nada. Ey gewoon tene mi abou, anto un ta ni pa mi, pa e pueblo ifo. Bosan ta kòrda señor Sluis? Si, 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 mi ta bisa su nòmber, so mi no ta gai riba dje. Mi ta kòrda el a manda señor Jumal i Jomali martes bin wak e kurso di bo soño. Ey, nan a bin, nan a wak tur kos. Pap nan a bai reportá na meneer Sluis. Bo sa ku el a ninga tòg pa yuda pa e kurso di soño bai dor? Anto de ki mi ta bai hasi ku e egoista ku e djesinku computer nan warda? So war kos warda tambe ta daña. E ora maña mi ta duna e meneer di kurso di bo soño pasobra nan hasi e kursonan tur tur maestro hasi kurso boluntariamente pa mi gratis. Nan no kobra mi pasobra nan mira e bunita gesto ku bo ta hasi pa komunidat. M'a kohe e kamanan, m'a duna José, ke men m'a parti tur kos. Ke men di awor aki ku Minister Larmonie Cecilia a disidí di kumin bèk ku Kurso di Bo Soño, bo sa a mira kuantu hende, mind you, kuantu hende tabata interesá pa sigui e kurso ei. Anto bo te ainda hendenan ta yama pa ta den kurso, anto Meneer Sluis no a hasi hendenan aki un fabor, un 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 gracia, un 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 bendicion pa nan por ta algu. Nos ta, tin ora mi ta bisa bo sa, nos ta ya duro, pero ya, ami hasi mi parti y ta p'esei mi ta gradici. Bon hasi no por ta mal pagá. Danki na señora Larmonie Cecilia pa e oportunidad cu el a duna. Cu awor aki nos ta papiando di casi mil hende cu ta bayendo curso, anto e bon cu nos a ta Akoya a drenta den dje hotel Akoya Spa. Ke men di e nos no ta tin ku bolbe bai kumpra e e kamanan ku mi a regalá hende, nan ta siele na Akoya e les. Easy Computer, e meneer ei no un super bon kurason e meneer di Easy Computer ei. E di ku mi laga nan bin einan. Ke men di bo sa un koperashon un koperashon asina grandi pa yuda Alsa kalidat di bida, yuda bo sali for di e mundu di onderstandtrekker, yuda bo sali ku por ta un tiki djòp aki djòp aya bo tin. Awo bo mes por kue un pida kamber asina aki, pone bo koi ta hasi uña, a limpia e hòmber su pida dedenan soba dje ta tin, a e e lashes nan tambe, mira aki ta duna no Niurka. ta dunando les di hinka lesjes unu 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 bo mesa pa keda netjes asina ke on fleek ah e otro ta duna manicure pedicure Gino ta yuda nan ku acrylico ata tolo esei ta yuda nan kushina otro ku pasapalo Helen ku kosementu ku bo mes por siña hisa bo tiki zòm e señora tambe ta yuda ku ingles pa mi por bisa was goserons koserons na drechi ke men di Sheila kaba ku dreadlocks ata Sheila ta bai bole kuminsa les di dreadlocks tur hende ta bezig ta ku un entusiasmo pasobra nan ke hasi algu anto ta dunando e oportunidat ke men bo por magina bo mind yu kuantu hende ke men si si minister a bin hasi e kos aki awor aki No hende no a inscribí of ta un par, bo por bisa ya, Sluis, señor Sluis ta tin rason loke el a hasi. Pero señor Sluis, mi ta kere ku nan mester a mustra bo awor aki kuantu interes pa siña pa e kurso di bo soño. Tin bia nos no mester hasi malu ku hende, por Dios. Kòrda bon, Dios ta mira tur kos i ta lokual ku nos planta, nos ta kosechá. Anto mañan ku Dios ke, nos ke bisa dikon ami no, dikon abo no, por ta abo a lubidá. Pero bida ta un bumerang. Tur loke ku nos manda, bo manda bon, ta bon ta bini bèk pa bo. Esei no matter what. Anto si bo manda koro bes tambe ta koro bes e ta bira bin bèk. Ke men di, ami ta keda hasi bon, pasobra mi ta keda keda kere ku hasi bon ta bon. Anto tin ora mi ta gusta asta hasi bon pa malu. Bo sa kon pa malu haña rabia. Anto bo ta hasi bon pa malu. Esei tambe tin. Bo sa ta esei tambe Gino? Ku bo ta Marco bo ta sa di esei? Ku bo por hasi bon, Luciano bo ta sa tambe ku bo por hasi bon pa malu? Anto pa malu haña rabia. Mi ta gusta ora pa malu haña rabia, pasobra bo ta hasiendo bon. Anto ora bo ta hasi bon no, Dios su man ta keda riba bo. Kere mi, Dios, God su man, Dios su man, God su man ta keda riba bo. Unda ku bo bira no, Dios ta keda proteha bo. Pasobra bo ta bira su lus, bo ta bira, bo ta bira su trador, bo ta bira su preti wowo ku E ta mira bo kurason ku bo ta yuda di bèrdat, no manera hendenan tabata pensa òf kere ku. Pasobra resienyo bo sa no, mi ta splika e nenano, si mi tabata un hende sinbèrgwensa temporada di dun'e un chèns ku manera nan lo tabata pensa, ta p'esei mi tambe bo ta ña bo tin ku pone kos ora bo yuda, pasobra un hende no ku ta sponsor bo no ke mira ku e plaka ei a bai, pasobra ta tin hende promé ku bo ta hasi dimas. Nan ke mira, m'a duna bo laga nos bisa 10,000 eldo no, pa bo kumpra tas, si, pero Antonieto no e tasnan ta, òf Antonieto no e pañanan ta, bo ke mustra bo, pasobra te kos ei ta duna hende konfiansa den bo. Bo a komprondé? Anto, kiko ta pasa? Bo ta, bo ta, bo ta hasi un kos, bo ta, Bo tin ku duna kuenta di rason. Anto e hendenan ta mira, pasobra wak aki, ora bo a konosé mi kasá, pasobra e tempu e tata mi kasá, kòrda bo mi no ta sa ke e ta. Mi no ta sa ke ta tin trabou, mi no ta sa nada, bo m'a pensa ke ta tin trabou, pero m'a pensa ku ya, meskos ku tur hende bo ta haña liber. Mi ta sa ke ta tin liber, ke ta por a tuma liber ora e ta bon. Dus, m'a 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 kuminsá m'a kuminsá ta hasi mi kosnan, ta prepará, anto Awor si dado caso no, si bo tabata un hende golos pa sèn, ta sèn ta tur cos pa bo, pa cos, e ora cu mi a descubri ken realmente ta ta, mira aki, lo mi a cuminsa, bo ta kere lo mi a bisti e paña cu, mira awor aki mi tin un paña, Judy ta cosé pa mi, lo mi a cuminsa bisti merk, ey lo mi a bay cu merk, ey si mi no ta gusta bula, mi a siña bula pa mi, ey lo mi a bay Dubai masha dia, bo sa cuanto oferta, ban biaha, ta mi ta bisa no. Mi por bai rond mundu ku mi ke, no ta pa broma shona, ta esei ta e realidat. Pero mi no laga nada, nada, nada influensiá mi. Mi a keda asina aki, keda yuda mi hendenan. Esei mi ta kere den dje. Ke meni si mi tabata sin bèrgwensa manera por ta ta tin hende e tempu di duna un chèns ku gobièrnu no kere a yuda mi pa nada mundu pero nan ta tuma tur mi proyektonan, mi ideanan, kambia nan di bachi, anto usa nan nan mes. Anto si tabata un hende sinberguensa ku nan nan misema tum'é, nan nan mene un hende di e mi ta kòrda e tempu ei, e ta buska drechi, nan di Black and Beauty ta di dje. Nan kere ku Black and Beauty ta di mi, si si si, nan kere nan ta mira mi tur dia ku peluka no. Nan di Black and Beauty, mi ta ku e senka den peluka, ke mi a, ey pa bo mira ku mala lenga nos por tin hè. Pero awor ku mi a e oportunidat, bo ta kere ku mi ta ku e sen di mi kasá pa yuda hende, lo mi hasié tòg, pero pa bo mira mi ta Down to earth, pa mi e koe ta gewoon, mi ta keda yuda pasobra mi ta stima yuda, mi ta stima duna, anto e kos ei nunca no por kite, mi ta keda si'e. Te den siglo di siglonan mi ta keda así. Ta p'esei ora e ministernan bisa ku mi, Antonieta mi tin un proyekto di doshen hende. Tonita, e koki no ke pa treshen hende, e kos ta bai mil hende gewon. Pasobra ora nan ta bèl mi no ta bisa no. Ata e mes a mira na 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 PWFC. Mi por bisa, mi no ta bisa nada no. Kòrda bo mi no a pone mes riba nun Facebook ku mi ta buskando hende. Mi mes tabata bèl e bejaardentehuizennan, oke maña e genoeg, e 250 ku el a pidi, e ta bon. Di repente den i den nan a kuminsá kore ku tin kos mas, nan ta bèl mi, ami a tuma tur, ami ta tuma nan. Awor ku atrobe Ami no sa ku meneer Van Eyck minister ta skucha mes, pasobra e tambe a bisa mi dos shen piku hende. Mi sa ke ta na altura ku nos ta bai yena shete shen. Shete shen? Ata Gino ei. Ta bai ku tas, mi no sa kiko. Shete shen? Kon mi ta si bisa no, Ruseño, e no ta bai. Ta p'esei kes aña ta kai aden ku kes i ya Tonita loke nan ku tuma su bon mi ta bebe Van Eyck pa mi bis'el ku falta sèn mi ta sekoi. Pero ta doshen, doshen, wak, doshen, doshen sinkuenta, e di es. Ami sa ke sa, pasobra ami bis'é, pasobra pen kore mi tras. Pero pasobra wak, bo ta e zonde ora nan ta bèl bo komo wela, nan no tin esa, i nos ta konsiente hopi bes nan no ta yega. Sin tin kumpramentu di kòrda bo, nan tin ku kumpra uniform ku a bira masha karu. Bo manera mi ta yuda asina yu Dios para den. Dios para den pa ke esta man kore ku mi. Ay no, en ta kore ku mi, e sa di mi, Jesus ora bati? Si, awor si Jesus ora bati, ey bon dushi nan, mi ta bay laga bosnan, mañan ku Dios ke, nos programa ta bay ta abuso o maltrato di hende grandi na kas di hende grandi. Anto boso ta bay mira tambe Joel ta bay ta den, si, nos a manda invita Joel for di Hulanda, debí ku aki na Kòrsou no hende no ke papia derover. Nan a preferá tòg di laga e situashon ku e abuso ke ta sosodé, anto so be it. Pasobra ami mi tanchi di 92 aña nos mes ta wak e, pero nos ta bay tin mañan ku Dios ke abuso di hende grandi na kas di hende grandi. Anto Dios keda mañan ku Dios keda den sintonia di Simplemente Antonieta riba plataforma di Extra grabá esun di mañan grabá na Kontentu aya na Sambil. Ey dushi yu mi ta un tiki na Vigilante un tiki na Extra un tiki na sa dushi anto bo sa ke mi ta agree di tur e kos aki? Ey nan tur dos ta lif tur dos ta trata mi ey Top. Tantu Lilo anto ku Romolo. E Romolo su su nomber ta korda mi riba Romolo di Tele Curaçao. Saludo pa Romolo di Tele Curaçao tambe. Milagros bo tei. Bo a kòrda bo a kòrda No, trata mi masha bon mes. Anto e siman aki nos ta bai, nos ta bai verbouw kaba. Mi ke menta apenas mi tin kuater luna kinan, ya mayor oportunidat di verbouw un tiki mañanan. Anto ami a pensa riba un koló bunita tambe. Dus ora e ta kla mi ta kere pa otro siman. So ya kasi tur kos ta kla. Otro siman, ey awe wak mi no awe mi ta papia mene p'e nan tene mi drechi pero no ta nada. E nenan di Joroboni ta bin awe. Djis pa nan midi e parti di e tapijt. Ey bon, laga nos bai tur kos bon Dios bendiciona bosan love you all hopi bendicion y tur kos bon y laga nos bisa te mañan Ku Dios ke ku simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un aktris, pero se mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial. Pa un despedida digno i yen di amor. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa. Waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon. Hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinku ora bate ki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente a.